Гьелъ нилъеда бихьула, ахир заманаялде нилъ гӀагарлъанагӀан, нилъеца гьел правилаби цӀунунгутӀиялъ, гӀакъидаялда жанибги дагӀба ине букӀи, мазгьабазда фикъгьиял гьезда жанибги дагӀба-къец ине букӀи, гьединанго тасаввуфалъул рахъги гьездаса нахъ ккулеб гьечӀеблъи. Ва жалги рукӀунгутӀи жодоца цохӀо цӀаралдалъун гӀей гьабулелъун. ШафигӀиял абун фикъгьиял мазгьабал русанани, хӀанафиял абун, маликиял абун щиб кьелеб гьеб цӀаралъ нилъеца гьел имамзабазул жиб-жиб мазгьабалъул истилахӀ, правила цӀунулеб гьечӀунани. Неца нижго шафигӀиял абулеб бу, нижер гьабулеб гӀибадат-гӀамал, хасго как, шафигӀи мазгьабалда релълъараб бакӀго гьечӀо. Яги маликияв абун дагӀба балеб бу, яги хӀанафияв абун дагӀба балеб бу. Щиб дие кьелеб гьеб дагӀба баялъ? ХӀакъикъаталда гӀамал-тӀабигӀаталъул рахъалъ дун гьезда релълъун гьечӀунани. Тасаввуфалъул рахъги гьединанго буго. Накъшубандияв абидал, накъшубандиязда дун релълъун гьечӀунани, накъшубандиязул тӀухьдулги цӀалун цуяв вачӀанани, дос абулеб бу нижеда: «Ле, ГӀали-хӀажияв, доб тӀухьдузда хъвараб жо батӀаяб буго, дуца гьабулеб батӀаяб буго», – абун, досда гӀайиб букӀинищ? БукӀулареблъидал. Гьелъги долъги ХӀасан устарас, къуддиса сирругьу, Аль-Буруджул Мушайядаталъул 12-абилеб буружалда рехсулел ккула гьадинал рагӀаби. Гьабу жакъасеб къуялъ нилъее киназего кӀвар бугел рагӀаби. Ла янбагъи, рекъуларила, лил муриди, муридасе, ай Аллагьасул нухалде лъугьарав чиясе, Аллагь лъай тӀалаб гьабун, ан якуна мугътарран бимуджарради сулук, гӀицӀаб сулукалдалъун жив гуккаравлъун вукӀис. Ай, гӀицӀаб суфияв абулеб рагӀуца гуккаравлъун вукӀис. ГӀицӀаб накъшубандияб абулеб рагӀуца жив гуккаравлъун вукӀизе, шазилияб абулеб рагӀуца жив гуккарав вукӀине, магӀа гӀадами мубалатигьи бииртикабил мухалафат, шаргӀалда данде ккунгутӀиялъул жинца халги гьабичӀого, шаргӀалда данде кколаребщинаб жоялда живги ун, гӀицӀаб цӀаруца жив гуккаравлъун вукӀизе рекъуларил. Суфияв абулеб буго, шаргӀалдаса бахъараб гуреб жо гьабулеб гьечӀо. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, бал янбагъи, рекъула, ан якуна гӀамилан, жив вукӀине жинца гьабулевлъун кинабниги гӀамал, бимукътадал ахӀками аш-шаргӀия, шаргӀиял хӀукмабаз тӀалаб гьабулеб куцалъ. Гьелъ имаму Раббанияс, гьев ккула тӀарикъаталъул нухалда кӀудияв имамлъун жив рикӀкӀулев чи накъшубандиязда аскӀов, къаддасаллагьу асрарагьум. Гьез хъвадулеб ккула хӀакъикъаталда бича-хисиги шаргӀалда данде ккулеб куцалъ чияс жиб гьаби, гьебги зикру бугилаще, Аллагь рекӀеде щулеб гъосда букӀичӀев анани, рекӀеде щулев вукӀичӀев анани, гъосила гъодин шаргӀалда данде ккун гъоб хӀалтӀи гьабизе букӀичӀила. Фа инна наджата вал халас, ХӀасан устарас хъвалеб бу, къуддиса сирругьу, хӀакълъунго хвасарлъи, гӀицӀлъи, цинги балагьалдасан, дунявиябги, ухравиябги, ахираталъул гӀазабалдасаги, ла якуну илла фи мутабагӀати сахӀиби шаригӀа, гӀалайгьиссалату вассалам, шаригӀаталъул бетӀергьан, жиндихъе Аллагьас рисалат рещтӀарав аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда, нахъвилълъун гурунани гьеб букӀуларил. Гьеб нилъеда гьанисан лъазе кколеб жо. Суфияв абулев чи, тӀарикъаталъул абулев чи жив вукӀине ккула цӀикӀкӀун жинца шаригӀаталъулъ мухӀкан-мухӀканаб бусулевлъун ва цӀикӀкӀун жинца гьелда тӀадчӀей гьабулевлъун, гьелъ вуго гъов суфиявлъун жив лъугьарав сафа бацӀцӀалъиялдасан жинде рацӀцӀалъи абун гӀунтӀизабун. Гьеб нилъеда кӀучезе рекъуларо. Учузабщинаб жуги балагьун, рухсабаздаги рекӀун, шаргӀалда хилаф бугебщинаб жуги бакӀарун, батӀа-батӀиял нухалги хъирщун, суфияв абулеб цӀаруца щиб гъосие кьелеб, жиндаса авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, разиги гьечӀого. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, вацал, гьаб буго дагӀба бай гӀемераб заман. Гьал цуял рачӀун салафиял жал ругин дагӀба бала. Дол цуял рачӀун жал суфиял абун дагӀба бала. Къиямасеб къуялъ дагӀба балеб кӀалалда печатги чӀван лугби гаргадизаридал, дол лугби нилъер рукӀине ккеларищ шаргӀалда нахърилълъараллъун? Гъибатги гьабулеб бугунани, бугьтаналги лъулел ругунани, шаргӀалдаса бахъанщинаб жо хӀалтӀизеги гьабулеб бугунани, хӀарамабщинаб жоялда хадувги улев вугунани, нилъеда лъазе ккола мода хӀисабалда дос габунил чӀумал ранин абун, къиямасеб къуялъул гӀазабалдаса дов хвасарлъуларевлъи. Гьеб буго ХӀасан устарас къуддиса сирругьу хъвалеб: «فإن النجاة والخلاص», хӀакълъунго хвасарлъи, гӀицӀлъи, ахирзаман, цинги къиямасеб къуялъул гӀазабалдасан, гьединго дуниялалъул балагьаздасанги, لا يكون, жиб букӀуларо, إلا في متابعة صاحب الشريعة عليه الصلاة والسلام, шаригӀаталъул сахӀиб бетӀергьан аварагасда саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда нахъвилълъун гурого.